Misafir odamdaki balkon kapısını perdemle kapatmak istiyorum ama kornişim kısa olduğu için tam bir şekilde kapatamıyorum. Bu yüzden delmeden, matkap kullanmadan korniş takıyoruz. Öncelikle ekleme yapacağım alanın ölçüsünü alarak ona uygun bir korniş parçası kesiyorum. Daha sonra Tyson'ın güçlü montaj yapıştırıcısını kullanarak kestiğim parçanın tamamını yapıştırıcıyla kaplıyorum. Her tarafını kapladığımdan emin olduktan sonra parçayı yerine yerleştiriyorum. Normalde yerleştirdikten sonra bant kullanmamız gerekirken yapıştırıcı o kadar sağlam bir şekilde tutunduğu için bant kullanmıyorum. Daha sonrasında perdemi düzeltiyorum ve son hali.